Suahlannak a tumpi 6. Cutikah Pathian in Moses hnenah, "Atu thok ihsin Faro hnenih ka thil tuah dingmi cu na hmu ding. Israel mi pawl thlah dingah ka kut cakin ka nek ding. Thungai in ti le ka kut cak ih ka nek hnuah cun amah hrimhrim in a ram sung ihsin a dawi hai ding a si," tiah a ti. Pathian in Moses a ko sal. Pathian in Moses hnenah, "Keimah cu Bawipa ka si, ziangkim ti thei Pathian," tiin Abraham, Isak le Jakob hnenah ka lang. Asinain an hnenah Bawipa tiin ka hmin in ka lang awter lo. Cule ramdang mi bangtukin an rak um dahnak Kanaan ram cu ka lo pe ding, tiah anmah thawn thukamnak ka tuah zo. Atu Izipt mi pawl in sal ih an kaihmi Israel mi pawl aihramnak cu ka thei ih ka thukam cu ka cing ṭha a si. Curuangah nangmah in Israel mi hnenah ka thu cu na sim pei. Keimah cu Bawipa ka si. Izipt mi pawl in hramhram ih an lo ṭuantermi hnaṭuan khonghar sung ihsin ka lo luatter ding. An sal nan sinak sungin ka lo run ding. Ṭihnungza hremnak thawn an thu ka ṭhen ding ih ka ban thacak thawn ka lo humhim hai ding. Ka minung ah ka lo tuah ding ih keimah cu nan Pathian ka si ding. Izipt mi pawl in nan par ih an suahmi hnaṭuan khonghar sung ihsin a lo suahtu Bawipa nan Pathian ka si kha in thei ding a si. Abraham, Isak le Jakob hnenih ka sim sal in ka kam ciami ramah ka lo thlengpi hai ding. Cuih ram cu nanmah ih ta a si dingin ka lo pe ding. Keimah cu Bawipa ka si, a ti, tiah va sim aw, tiah a ti. Pathian ih a sim bangtukin Moses in Israel mi hnenah a sim. Asinain Moses ih thusimmi cu an ngai lo, ziangahtile an sal tuarnak cu a na tuk ih an thin a pit ih an bei a dong ṭheh ruangah a si. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Izipt siangpahrang Faro hnenah feh awla Israel mi pawl cu na ram sung ihsin na suakter hrimhrim pei, tiah va ti aw," tiah a ti. Asinain Bawipa ih hnenah Moses in, "Israel mi hman in ka thu in ngai lo a si ahcun ziangtinso Faro cu i ngai ding? Ṭonglam ahcun ka hlawhsam tuk lawmmam a si," tiah a ti. Cule Bawipa in Moses le Aaron cu Izipt ram sung ihsin Israel mi pawl hruaisuak tengteng ding ih a thlahmi an si ti cu Israel mi pawl le Izipt siangpahrang sim dingin a fial. Moses le Aaron ih thawngkengnak. An sungkhat ih cithlahtu pawl cu hihi an si: Israel ih fathil Reuben ih fapa ah Hanok, Pallu, Hezron le Karmi an si. Hihi Reuben ih sungkhat tesinfa cithlahtu an si. Simeon ih fapa ah Jemuel, Jamin, Ohad, Jakhin, Zokhar le Kanaan nu ih fapa Shaul tla an si. Hihi Simeon ih sungkhat tesinfa cithlahtu an si. Levi ih fapa pawl ih hmin cu an tefa pawl thawn Gershon, Kohath le Merari an si. Hihi Levi ih sungkhat cithlahtu an si. Levi cu kum 137 a nung. Gershon ih fapa pawl cu Libni le Shimei an si ih tefa tampi an nei. Kohath ih fapa pawl cu Amram, Izhar, Hebron le Uzziel an si. Kohath cu kum 133 a nung. Merari ih fapa pawl cu Mahli le Mushi an si. Hi pawl cu Levi ih sungkhat an tesinfa pawl ih thuanthu thawng an si. Cun Amram in a pa ih farnu Jochebed a ṭhit ih Aaron le Moses a hring. Amram cu kum 137 a nung. Izhar ih fapa pawl cu Korah, Nepheg le Zikhri an si. Uzziel ih fapa pawl cu Mishael, Elzaphan le Sithri an si. Aaron in Amminadab ih fanu Nahshon ih farnu Elisheba a ṭhit ih Nadab, Abihu, Eleazar le Ithamar a hring. Korah ih fapa pawl cu Assir, Elkanah le Abiasaph an si. Hihi Korah mi pawl ih sungkhat an si. Aaron ih fapa Eleazar in Putiel ih fanu lakah pakhat a ṭhit ih Phinehas a hring. Hihi an sungte ciar in Levi miphun ih cithlahtu pawl an si. Hi Aaron le Moses hi Bawipa in Izipt ram ihsin Israel mi pawl cu suakter uh ti ih a fialmi cu an si. Izipt siangpahrang hnenah Israel pawl Izipt ram ihsin thlah dingin a va simtu cu anmah thotho an si. Moses le Aaron hnenah Bawipa ih thupekmi. Izipt ram ih Moses hnenah Bawipa in thu a sim tikah, "Keimah cu Bawipa ka si, ka lo simmi hmuahhmuah cu Izipt siangpahrang hnenah va sim aw," tiah a ti. Asinain Moses in Bawipa hnenah, "Ṭonglam ahcun ka hlawhsam tuk lawmmam. Ziangtinso Izipt siangpahrang in ka thu cu a ngai duh ding?" tiah a ti. Suahlannak a tumpi 6.